Кішкентай жылдыздар үлкен байқауда. Ең дарынды, ең өнерлі өрендер бала шабыты байқауында. Сұлтан Махмұт Торайғыров ағайынның азғандығы. Өмірде неше түрлі уды іштім, неше түрлі азапқа жаным түстім. Ағайынның ішінен ала шықса, жау ішінде бар мекен сонан күштім. Күн дейді, бәлен дейді, көре алмайды. Мен кірген қауымға олар ене алмайды. Ертең жаны шығатын шұбар жылан, соңыма жылдан артық ер алмайды. Қара көңіл адалға сен алмайды. Ақты қара қашанда жең алмайды. Өмір бойы тілеген бір тілегін Махмұт бүгін жауына бере алмайды. Бұл жолда керек емес жанды аяу. Ол онша ұзақ емес тұр ғой таяу. Өмір бойы тілеген бір тілегін ұлы кеуде ышқынып жан берсе де шынашақта қалатын қанды қояу. Мен соған сөзсіз әлі-ақ жетемін деймін. Шын досыммен қосылып кетемін деймін. Өткен күнді тек қана әңгіме ғып, қалған күнде бақытпен өтемін деймін. Ол ойым кешікпей-ақ болу анық. Көзім жетті, сәулесі күннен жарық. Шын өмір, шын әділдік сол күнде орнап, мен секілді қуанар миллион халық. Сол кезде сөйлесеріміз қаймық бастан. Көз жыпықтап, ет жүрек шайлық бастан. Өткен күнгі сұрқия сұр жыланды, сөз қылып шығарармыз талай дастан. Кейінгі жас балалар оқып көрер. Кейде жылап, кей кезде сақ-сақ күлер. Кім адам, кім айуандық істегенін, кімнің дос, кімнің қасын анық білер. Сонда олар сын көзімен әділ қарар, халық жауы кім екенін дәлдеп табар. Сол жаудың үрін бұтақ тұқымына аямай әділетсен балта шабар. Арманым сол өмірді көрсем екен, соған дейін адам болып жүрсем екен. Өмір бойы тілеген осы тілек сарғайтып сағындырмай келсең екен. Қалибекова.